the workers across the public service, irrespective of their unions and their federations, are coming together. Obviously, they've got an impact that has ever been seen before. Bazibeke phansi izixhobo abasebenzi bakarhulumente emva kokuxinga kweengxoxo zemivuzo. Urhulumente ubambisene necandelo labucala ukunyusa ingxowa yokwakha ibhulorho kumlambo onqumla abantu base-Dikidikini kwindabankulu. Inkosi mazole isicaka sithambile ndingaphuzisanga amaseko mandigawuleni warhuqa. Imifelandawonye iimanyano zabasebenzi bakarhulumente emithathu ikhosathu ifedusa nesaftu ibambe ugwayimbo likazolonke namhlanje nekulindeleke ukuba luchaphazele iinkonzo zikarhulumente. Le mifelandawonye iyanqisha ngelithi iza kumisa nkxi yonke into enyanzelisa uchatha we-10% ekhulwini kwimivuzo ngelixa urhulumente enike abasebenzi uchatha ka-3%. Iimanyano zabasebenzi zibetha ngenqindi etafuleni zisithi ziza kulwa qumuthuli de urhulumente yanqwale kwizinyanzeliso zazo zochatha we-10% ekhulwini kwimivuzo ngelixa urhulumente yena ebeka uchatha ka-3%. Olu gwayimbo lukazwelonke luqhuba ngaphandle kwamagingxigingxi kumaphondo abohlukeneyo kwaye olona gwayimbo lukhulu lukwisixeko saseTshwane nekulapho ezimanyano kulindeleke ukuba zinikezele ngeqebhu lezikhalazo lezinyanzeliso kwisebe lezimali. The employer needs to be honest about what is it that is on the table. What is on the table is 3%. And then you will then note that there is an allowance. The allowance, they are equating that to the 4.5%. So the offer has never changed. What the employer is doing is that they are creating a narrative that there's 3% plus 4.5, which is then equating to 7.5. That is misleading. Abasebenzi bathi sisithuko kubo lo chatha ka-3% ubekwa ngurhulumente. The 3% that the government gave us is too little. We are not satisfied with the percent that he gave us. So we want him to give us at least 7% so that we can meet our daily needs. Ezimanyano zabasebenzi zityhola ngelithi urhulumente uzijongela phantsi kwisithebe sengxoxo kwaye zithi azibuyi ngamva kwiziphakamiso zazo. This day is a history making that the workers across the public service, irrespective of their unions and their federations, are coming together. Obviously, they've got an impact that has ever been seen before, and we do think that going forward, this is how we're going to operate going forward in order to unite ourselves. In this demonstration today, it is for us, it is an indication that workers are willing to sacrifice and put everything on the line to ensure that we achieve the necessary increases which are required. Ukanti ezimanyano zithi ukuba urhulumente akabeki into ivakalayo nakwesihlandlo etafileni akukho ndlela mbini ziza kunyanzeleka ukuba zimise ngxi yonke into kweli kugwayimbo oluzayo. Njengoba kusele isithuba esingaphansi kwenyanga phambi kokubanjwa kwenkomfa yonyulo ye-ANC, inhloko yekomiti yezonyulo lombutho umnumzana Kgalema Motlanthe ubambe inkomfa nonondaba nalapho ebetendalazisa iziqhamo zokutyumba kwamaseba lombutho amagosa awaphezulu amathandathu. Ngoku siqhagamshelana ngqo netatheli yethu yezopolitiki uSamkele Maseko. Samkele, siyakwamkela. Ingaba zintoni ezitaqanjiswe ngulwa kaMotlanthe kule nkomfa? Okucacayo ukuthi abazoncintiselana kwisikhundla sobumongameli beqembu uyena umongameli weqembu okhona okwamanje uCyril Ramaphosa ozobencintisela lana nodokotela uZwelimkhize osigaqele lesikhundla sobumongameli we-ANC. Uyena ke oqhamuke njengowesibili osekelwe amagatsha e-ANC ngobuningi babo uthole amagatsha awu-900 amsekelayo ukuthi angene kulesi sikhundla sobumongameli we-ANC. uCyril Ramaphosa ubonakala eza ngamalengiso ekubuyeni njengomongameli weqembu njengoba amagatsha adlula ku-2000 wona amsekele ukuthi abuye njengomongameli weqembu. Omunye umhlanganiso ozoba umubi kakhulu ozodlalubi umhlanganiso waleso sikhundla sikasekela mongameli uDavid Mabuza oyiphini likamongameli we-ANC. Okamanje yena akawatholanga ke amagatsha amaningi azomseka ukuthi abuye kulesi sikhundla noma angenele ubukhundla bomongameli weqembu. Akekho ke yena kulaba abantu abakhona kwi-top 6 abazoncintiselana lezi ikhundla. Esikhundleni sasekela mongameli uthola uPaul Mashatile, uthola uRonald Lamula no-Oscar Mabuyane. Esinye isikhundla ke abantu abasibhekele kakhulu abasigaqele ilesi sobunobhala jikelele we-ANC lapho uMdumiseni Ntuli ethole
amagatsha amaningi ingezela ngamalengiso ukuthi akungene kulesi sikhundla sobunobhala jikelele we-ANC mase kuba khona uphumulo Maswalo wayundunankulu kanye nohlalo we-ANC entshonankolweni mase kuba khona futhi naye ke ufikile Mbalula osigaqele lesi sikhundla mase kwesosekela nobhala jikelele we-ANC uyamthola uNomvula Mokonyane noFibe Potgieter Qubule kwesobuhlalo uyamthola uGwede Mantashe uDavid Masondo kanye noStanley Chuphu Mathabatha kumgcini mafa we-ANC kuzobe kumncintiswano phakathi kwaMzwandile Masina uBhejane Chawuke kanye noPule Mabi. Samke sixelele ngabe ithethe ukuthini kumzabalazi kaMakulingwana ukufumanisa ukuba nakusasoku akukabikho umgqatso wasetyhini kwesobongameli kunye nesikasekela mongameli kwi-ANC. Umncintiswano umkhulu kakhulu kulezi ikhundla zaleli qembu uphinda ukhumbule okwamanje iphini likamongameli we-ANC okhona uDavid Dabede Mabuza akatholanga amagatsha amaningi ukuthi azomseka ukuze azokwazi ukungena kwi-ballot paper ukuze azoncintisela isikhundla sobumongameli weqembu. Uyambona uPaul Mashatile naye usigaqele lesi sikhundla kuleli sonto nje elidlule usibonile isifundazwe saKwaZulu Natal sithi bona ngeke bedlale abantu baseGoli abafuna ukusebenzisa iKwaZulu Natal ukufeza izinhloso zabo zezepolitiki bona bengabaseki kuphinda ukhumbula ukuthi isifundazwe saKwaZulu Natal sasigaqele ukuthi isifundazwe saseGauteng isifundazwe saseLimpopo kanye nezinye izifundazwe abanobudlelwane nazo zizohamba ziye emagatsheni abo ziyonyula uphumulo Moswale njengonobhala jikelele we-ANC. Isifundazwe saKwaZulu Natal manje sidina segane unwabo sasithi sizohamba ke sona manje siyokhangela omunye umuntu ozokwazi ukuba yiphini likamongameli we-ANC mase uZwelini ukhabazela wakamkhize esewumongameli weqembu ubona lo kutshengisa lo ukuthi ubudlelwane phakathi kwaPaul Mashatile nesifundazwe saKwaZulu Natal abusekho buhle kahle. Uphinda ukhumbule nesifundazwe sase Eastern Cape esihola uyena uDia uMabuyane asimzwile kahle hle uPaul Mashatile njengephini likamongameli we-ANC bafuna leso sikhundla kungene yena uDia noma kungene uRonald Lamula naye osekelwa isifunda sakhe eMpumalanga. Sithi chochubeko mfoka Maseko sakulindela imbizo enkulu ngokuhlwa leyo intatheli yethu yezopolitiki uSamkele Maseko isasaza ngqo ikomkhulu le-ANC luthuli house apha eGauteng. Umphathi wamapolisa umnumzana Bheka icele utylele ikhaya labantu abasixhenxe abadutyulelwa Ingxelo ungele ebhityi emthetho kuveke phelileyo. Olu sapho belisazilele umama wekhaya ubeminyaka engama-62 ubudala odutyulwe kwiveke engapha kwephelileyo. Kutshola ngelithi abadubuli bangena benyanzelisa ukunikwa imali kamasingcwabane eyahlawulelwa ukungcwaba umama lo wayedutyulwe kuqala. Intatheli yethu uFundiswa Mhlekude ibilapho ebhityi yasenzela le ngxelo. Sele kwigumbi lendaba sikwilali yakuthantseka apho umphathiswa wesebe lezamapolisa uGeneral Bheka icele andwendwele usapho oluthe lwaphulukana namalungu asixhenxe emva kokuba ethe adutyulwa asweleka kwintsuku ezimbalwa ezigqithileyo. Sibona nabanye abaphathiswa bakhona apha engabalula kubo ilungu le-NEC ye-ANC umnumzana uZizi Kodwa ukhona ke nomkomishinara usekela mkomishinara wamapolisa uzwelonke nayo lapha ngaphakathi bakhona ke nabanye umphathiswa wephondo kwisebe lokhuseleko loluntu naye ukhona ulapha ngaphakathi. Abantu bothukile abantu belali njengokuba ubona emva kwamkho intente enkulu bambalwa abantu belali abazileyo apha ngoba kuthiwa abantu banoloyiko lokuba xa bebonwa apha ngaphakathi kungenzeka ukuba babonwa njengabantu abangabathengisi. Siyeva ke ukuba utata welikhaya kwenzeke kulo esisenzo ubelilungu lombutho obizwa ngokuba nguMasifunisane umbutho wabahlali okanye amafama athi akhusele imfuyo yawo. Kuthiwa ke mhlawumbi loo nto inento yokwenza nokuba bekufunwa yena kodwa sinaye unkosi uGovulengwe oyinkosi yalapha ematyeni engqini ozothi asicacisele ngale nto iqhubekayo apha. Nkosi uGovulengwe siyabulela kakhulu. Okokuqala nje ucinga uba le nto inokwenza nokubiwa kwemfuyo? Ewe lento inokwenza nokubiwa kwemfuyo. Ukhona umbutho okuthiwa nguMasifunisane umbutho wabantu abafuyileyo. Kuthiwa kwiveki ezingaphambili uba makwenzeke le nto uye wafika apha wakhangela abafana bathathu babhaqwe sebeswelekile emveni kweveki bonakele. Emveni koko kuqale ukudutyulwa abantu
lo tata ebezodutyulwa apha ingengutata wokuqala ibingengutata wesibini phambi kuze kudutyulwe unkosikazi wakhe. Kwadutyulwa ke apha kule ndawo yasebhityi apho kudutyulwa khona unobangela waloo nto ukuxuthwa kwemfuyo yabantu ngamasele. Sinamkela kwakhona kwindaba zalemva kwemini ngoku masicaphule izimvo zababukeli kwiqonga lethu le-WhatsApp ngogwayimbo lwabasebenzi bakarhulumente. Kudala iqhubeka le nto lugwayimbo lwabasebenzi bakarhulumente. Ingasi urhulumente ayikhawuleze ayithathele ingqalelo le nto because kaloku uma ingathathele ingqalelo ichaphazela abantu abaninzi. Umzekelo abantu ezibhedlele. Hayi ke ugwayimbo ayonto intsha kapha eSouth Africa. Urhulumente esinayo uthi uzabe uyamamela abantu bagwayimbe kude kume izinto konakala endaweni into kokuba azama ukhawulelana nabasebenzi because i-cost of living is too high, kunzima usebenza so ungasebenzi mabanike abasebenzi le mali bayifunayo. Urhulumente msasaze ungakuhle kakhulu anike uchatha ka 6.5% kubasebenzi bakhe. Utheni le nto kufuneka kwelizwe kude konakale xa kufunwa imali? Urhulumente ubambisene necandelo labucala ukunyusa ingxowa yezigidi zerandi yokwakha ibhulorho edikidikini entabankulu kwiphondo lasempuma koloni. Ebutsheni balonyaka ijelo leendaba ze-SABC labonisa indlela ebuhlungu abaphila ngayo abahlali basedikidikini nalapho benyanzeleka ukuba bathwale iibhokisi zomngcwabo bewela nazo imilambo. Kulo mmandla bathe gqolo bebeka ubomi babo emngciphekweni benqumla kulo mlambo wasedikidikini. Ngamanye amaxesha basebenzisa imigqomo ukuba bawelise abantu ngaphesheya komlambo. Amadoda xa kuswelekiwe abanoxanduva lokuthwala imizimba ayinqumlise kulo mlambo. Akukho ndlela, akukho bhulorho ezidibanisa ezilali. Umkhuseli woluntu obambeleyo Advocate Kholeka Caleka ufune ingcaciso ngokunyhashwa kwamalungelo abantu kulo mmandla. Ingxelo abasinike yona ke kuba kulaa ndawo yasentabankulu ayiyo ndawo yase-Dikidikini qha enesi simo nale meko, kodwa zikhona ezinye ufumanisa uba abantu baweliswa nangeebhedi babakwazi ukuyofikelela ezibhedlela. Nakuleyo ke sizokwenza imizamo uba sibancedise ukuba urhulumente akwazi uba ayibhajethele kuba akufanelekanga nyhani uba ngeli xesha ledemokhrasi uba kusanabantu abangakwazi ukufikelela kwizixeko zikarhulumente. Umasipala wasentabankulu kunye ne-Development Bank of South Africa babambane ngezandla bonyusa ingxowamali yokwakha ibridge yasedikidikini. Usowukhona umqela nenkqubela phambili eyenzakalayo kuba kwikhwelo ebesilihlabile lokuncediswa ngomcimbi we-finances okanye imali yokwakha la bridge liye lasatyelwa ikhwelo yi-Development Bank of South Africa u-DBSA wakhomitha imali engange-10 million. Then umasipala naye wakhomitha imali ezaba i-shortfall njengangoko ibridge ikhosta around 20 million. I-ofisi yomkhuseli woluntu ithi yonwabile kungenelela kwarhulumente ngokukhawuleza. Abantu abahlala kwiindawo ezikude ezilalini bathi bacela urhulumente ukuba nabo abafakele ingqwalasela xa kuziswa iinkonzo zoluntu. Aba bahlali banethemba lokuba kunyaka ozayo umba webhulorho yasedikidikini awuzuba yinto engundaba mlonyeni nanjengoko beqhubeka belahlekelwa ngabantu abanqumla kulo mlambo ngenxa ngabikho kwebhulorho. Ndinkulula kunyembezi wendaba ze-SABC entabankulu. Umbutho osebenzisana namapolisa kuquka neenkampani zonogada wenza igalelo lawo lokugcina ilokishi Ithemba Lethu eGeorge ikhuselekile ingakumbi ngexesha likacimicimi. Eli qela belitsala nzima ngezixhobo zokusebenza kodwa kutshanje liye lanikwa izixhobo zokuncedisa ukuba lenze umsebenzi walo ngokugqibeleleyo. Sela uluntu imini nobusuku ubundlobongela buthande uqatsela kule lokishi ingakumbi ngamaxesha kacimicimi wombane. Apha Ithemba Lethu imeda although kuleni nyanga sibona ukuhla kwayo kakhulu but domestic violence GBV zingizumcelimngeni eThemba Lethu. Ukusuka ezone 6 uyoma ngezone 9 kulapho ingxaki ilele khona. Ngenxa yokuqalelana kwendawo akululanga ukungena isitalato ngasinye ngenyawo. Kutshanje isithuthi besisetyenziswa satshatyalaliswa ngumlilo. Indawo esipatrola kuyo inkulu kakhulu.
yiyo loo nto ke singuneighbound watch sicela urhulumente asinike itransport. Liya lisanda inani labantwana abazibandakanya nobundlobongela kwaye abazali bangumqobo. Baye basithuke basifanise nento yonke nanjengokuba singuneighbound watch, abanye basibize njengababulala. Ithemba lelokuba ezi zixhobo ziza kwenza umahluko. We as a Garden Route District municipality therefore are committed to bring our part, to give them the tools of trade, to enable them to secure a safe neighborhood. Ukunikezelwa kwezi zixhobo yinxalenye yokuzibophelela karhulumente ekuncediseni amaqela afana ne-CPF ne-Neighborhood Watch ekukhuseleni uluntu. Kwiindaba ze-SABC ndingusiphiwe wabasi ethemba lethu eGeorge. Abahlali kwingingqi yase-Memel kwimpuma yephondo lase-Freysytata baxhalabile ngokhuseleko lwabo ukukuza njengoko likhulu iqondo lolwaphulo mthetho kule ngingqi. Abahlali bale ngingqi yase-Memel eFreysytata bafuna ukukhuselwa ngamapolisa njengoko bejongene neqondo liphezulu lolwaphulo mthetho kuquka nokusetyenziswa kweziyobisi. Uyasifeyila umthetho wamapolisa kakhulu eMemele, kakhulu yaziphumelela yonke nje. Sibantu abasha sisizwe singavikelekile futhi i-security yala nje Memele indaba zokuvikeleka asavikelekanga noma ngabe uthi umuntu uyagwaza endlini mawuthi epolice station bafike nje bekubuke nje. Sisenkingeni kakhulu ngesafety la kangangokuthi nabaphathi bethu epolice station umsebenzi wabo bawenzi ngendlela eright. Ushila Mdlulu uthi wahlaselwa liqela lonqevu ekhayini lakhe susela ngoko uphila ubumbe ntshontsho. Asikho safe ngoba inkinga engibona enkulu iyouth yethu lentsha yethu abafanyana ekhulayo iyama gangster kakhulu. Bayakhula bese bajoin ama gangsters then balwe bahambe to the extent mina wami kwasaze sazohlaselwa ekhaya sihlaselwa yenye igroup yama gangsters kuze baze babulalane. Amapolisa athi asebenzisana nabo bonke ababandakanyekayo ukuqubisana nezingxaki zale ngingqi. The office of the Speaker of Thabo Mfutsanyane joined these other role players and stakeholders in addressing substance abuse and other crimes which saw youth attacking each other in the township. The other government agencies also played a role in advising community to work together with the police. Kusenjalo abahlali bafuna izingxaki bajongene nazo zisonjululwe ngokukhawuleza. Ngoku masithi tsixatha kumaqabantshintshi ezizaqaqamba kwihlabathi. Inqwelo ntaka intlitheke kwizakhiwo ezihlala abantu kwisixeko saseColombia iMedellin. Al momento uthi kubonakala ngathi ibe nengxaki enjini isancothuka. Umqhubi waphulukana nolawulo ngelishwa lomhluzi wamanqina kufunyaniswe izicucu zemizimba esibhozo kule ndawo yexhwayelo. Kuchaphazeleke izakhiwo ezintandathu konakaliswa imizi esixhenxe. Qakatha elele eIndonesia amagosa ohlangulo abila esoma ezingela usapho lungcwatywe inyikima edlakaze iphondo laseJava kwintshona yeli lizwe. Uthi ndilinde ngomonde usibari wam, umama wakhe nabantwana ababini, ndifike apha kusisicabazi ngaphezu komzi wabo. U-Eris wenza umthandazo ongena amen wokuba kufumaneke nokuba ngamathambo abo ukuze bafihlwe ngesidima nesithozela ukuba ngenene itshoba lilele umbethe. Kothuse uninzi ukuvela kamongameli waseNorth Korea uKim Jong-un ehamba nomntwana wakhe oyintombazana kumcimbi wokuhlolwa kwentolomlilo zemfazwe. Kwathi ndi amarhe okuba le ntwazana kungenzeka ukuba yiyo ezokuthabatha intambo zolawulo kuyise olawula ngegqudu. Xa siqwela ingqokoqo sithi kuwo kumtshato. Ngabantu abangaphezu kwama-50 abaphila nokukhubazeka abazimanye ngeqhina lomtshato esidlangalaleni kwisixeko iChennai kumazantsi ase-India. Uthi abantu abaphila nokukhubazeka nabo mabanikwe imbeko ngokufanayo nomntu wonke.
E-India lusapho lukamakoti oluhlawula ilobola kunye neendleko zezimuncumuncu zomtshato. Ube ngomntu ucima umlilo sihlangabezeni sisiza nazo ngengobozi ngentsimbi yesixhenxe ngorhatya makube chus behele. Kakhulu ke kuwe Bhele apho ezindabeni ndiyabulisa kwemzontsundu apha ekhaya ndikwamkela kaloku apha kweyethu idesika yemozulu nantsi ke eyakutshaja kokuqala kokubanzi masijonge laa ngxelo yethu ke yemvula nomoya namhlanje noko limandundu kakhulu izulu kwimpuma nje yonke apha eMzantsi Afrika qhaqa ke mbukelo wam lamathuba ezamvula phaya koLesotho ngaye kaloku la 60% le meko kwakhona simaxongo kwakhona ngokumandla phaya eFree State isantya somoya siqatha phaya kumbindi futhi kwelapho nje lapha empuma koloni ngo-20 km phaya ngeyure ikwanguye futhi la 20 km phaya kumbindi eFree State ngamandla phaya kwelaphondo laKwaZulu Natal namhlanje phakathi kweJohannesburg nePretoria napha ke kumazantsi ephondweni laseMpumalanga le meko kumbuko lwami yaqhuba ngomso qhaqa noke mancinane lamathuba emvula phaya ifikela ku-30% eMpumalanga eJohannesburg ePretoria amandla phaya eFree State kanti kusabanda impela phakathi kweMthatha ePort St Johns enqomeni futhi phaya eGqeberha nesantya esiqatha kakhulu ngo-40 km phaya eGeorge ngokunjalo ke naphaya eKapa naso ke sona isilumkiso namhlanje sazi kaloku ezandudumo zimandla kakhulu phaya eNorth West futhi pha kumandla seFree State kwimpuma kwakhona phaya KwaZulu Natal nakumazantsi futhi elaphondo laseMpumalanga le meko kuyaqhuba pha ngomso ulumkela kaloku lamoya ubhudla kakhulu phaya emva kwemini phaya ubuseKapa kumantla nako kumandla ke phaya kwelaphondo laseNorthern Cape phofu ke lamililo yamadlelo phaya kwakhona futhi amantla ephondweni lentshona koloni wona ke amaqondo wethu obushushu aphezulu futhi ngayo kaloku lemva kwemini yethu namhlanje pha kumbindi futhi phaya eFree State bheka phaya eBloemfontein futhi ku24 efana nqoke phofu naphaya koKimberley ngokunjalo naphaya koVryburg Mahikeng phaya eNorth West ngamashumi 28 kanti kusekuhle impela pha koliphalale ngenqatsini ka32 ngokuthi namhlanje musina futhi kuyachisa impela phaya ngo35 kodwa kupholeka mandi Polokwane ngo28 phalaborwa ngo31 kanti Emelo anciphila amaqondo phaya ngo25 amaqondo wethu kwebushushu aphansi namhlanje ebusuku phaya embindini futhi eFree State noko kupholeka mandi ngeshumi eDR embindini emzantsi ngo14 kanti pha koUppington ibelishumi nje nesibhozo kusekuhle Alexandra Bay ngesishumi lesithandathu namhlanje kanti kuyabanda noko phaya eSutherland ngesithandathu eVostile kwakhona lishumi lesihlanu lifana nqwakhe phofu naphaya eKapa Lodumo phaya eGeorge kwebubanda noko phaya ngo13 sekuthi pha ngomso ekamini ngosuku ubuphaya eKomani kumtshisa kamandi pha ngo31 eMthatha ngamashumi 3 kwatha sisithathu futhi Port St Johns 31 okugqibela phaya eGeorge komandi ngo25 kanti eKapa Lodumo ngo22 mna ndikuthanda kangaka xesha lemyoli